saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Maũvoo ala ũmbanĩw'e na kũetewe kwaku nĩ Nyamasi wa Kĩtaka, na ũla ũkwĩthĩwa yũnengelelye mo kwĩsĩla nzĩa ya meko nĩ mũndũ Sharon Ndinda. Twĩambĩĩa na kũkwata ala tũkũmbanĩsye. Nĩ vamwe na Esilĩlw'a ana ma ũng'endilĩ kĩsionĩ kya Grogon na Kariobangi mũsyĩnĩ wa Masakũ kũkũnwa kĩtutumo nĩ ene nthĩ matanane. Nĩ na ũthokya tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV, na ũndavyo tũkwete kuma ngalĩkonĩ ĩva. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala esilĩlw'a ana ma ũng'ei kũya ngalĩkonĩ sya Grogon vamwe na Kariobangi ngalĩkonĩ ya mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmavikĩie kwĩthĩwa maiĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa kwĩthĩwa makomanie na ũkũno kuma kũla kwĩ ene nthĩ. Na ĩndĩ ene nthĩ nĩmaendee kwĩthĩwa maikũlw'a mavikĩe kwĩthĩwa mailũlũmĩĩlya mũuo kũu. Vaiwetwa kana syĩko sya ũng'ei nĩsivikĩe kwĩthĩwa iyĩkathĩĩa mũno nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela ũkũtũelesya. Kwĩanana na mũtumĩa wa ndũa kĩsionĩ kya Kariobangi na Grogon ya ĩtheo, nĩ kana esilĩlw'a asu meekĩwa mbĩnĩ me na mĩio ya ũng'ei mũthemba wa mbetili, katĩ wa syũma ingĩ sya lato, vala mavũwa nĩ ene nthĩ kĩtutumo, o na kũtw'ĩka nĩmesa kwĩtaanwa nĩ maovisaa ma volisi o maendee na ũvũwa. Esilĩlw'a ma ũng'ei nĩmakũnwa ma kĩtutumo kalivu mũawe vaa Kariobangi ketheo, na katĩkatĩ wa Kariobangi na Ngulokoni, nũndũ makwatĩwa Ngulokoni, na maetwe mooka mavũĩwa mũno vaa kĩaonĩ, na nĩmavũwa kalivu mũawe nũ metw'ĩkanaa nĩmo meoyaa Ngulokoni, na vaa o kĩsionĩ nĩmeũtw'ĩkĩkanaa nomo matũlangaa tũtuka vaa. Na yĩla andũ mamona, amwe mamakaĩa na angĩ no meũkwĩtĩkĩla namo nĩmoyaa. Na ĩla matwawa nĩ vo vainethĩwa kĩndũ, na nengĩ mathyũũkw'a vaa na matw'ĩka yu no mekĩiwe mwaki, vai ũndũ ũngĩ. Lakini yĩla tweeta volisi, volisi ĩyooka na mĩtũkĩ na yamaokoa. Ĩngĩ mũtumĩa ũũ nũumbũla kana syumwanĩ ilĩ mbĩtũku syĩko sya ũng'ei syĩthĩĩtwe siendee na kwĩkinyĩa mũno kumana na kĩvindu kingĩ kĩla kĩ isionĩ isu, nũndũ mataa ma mũlika mwĩsi nĩmavoie ndeka ila mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwongelanga ũseseei nĩ kenda kũmetaana. Nĩtũũkũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle syĩndũ ii mũno, nũndũ ũng'ei vaa Kariobangi nĩwĩsĩte kwĩthwa na late yĩ ĩũlũ mũno. Ĩla nĩmew'ĩte woo nũndũ wa kwĩthĩwa vaa yu Kariobangi ũng'ei nĩwĩsĩte ĩthwa o na kwakya o kũu ve ngalĩ ĩngĩ yũyĩtwe o vaa Kariobangi, na yalea nzĩa yooka ũkima puloti ya mwene. Ũng'ei vaa yu Kariobangi nĩwĩthĩĩtwe ũitwaĩĩw'a kalivu o kĩla mũthenya, kĩla wĩoo, nũndũ ve mataa me vaa Kariobangi. Ĩtaa yĩĩ yĩ vaa kanisanĩ kwa Kaveva, na ĩtaa yĩĩ yĩ vaa Kariobangi o ĩtheo. Mataa asu nĩmavoie, o na yĩmwe ngulovu ĩyakuiwa ndyaĩsa ũtũngwa, na mayakana. Kwoou vaa Kariobangi ũng'ei wĩũywa mũthenya na ũtukũ. Ũũ nĩ ũmwe katĩ wa ene nthĩ ala maminĩte kwasya malĩ yoo, na ala yu maendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa ing'ei isu kwĩtha ivithũkĩĩte nduka yake na kũya syũma sya lato na spare sya ngalĩ. Nĩtũkwatiwe kĩsanga kĩteũtũelea. Twĩthĩĩtwe tũũthĩwa kĩla ĩvinda. O kyumwa kĩmwe twĩthĩa tũũthĩiwe kelĩ kana o katatũ, na nĩ asala na ngalama nene vala tũĩ. Ta yu, ĩyoo tũnooyiwe, ĩso nĩtwooyĩtwe ĩngĩ. Ĩyoo yu syĩndũ ila syũyiwe vaa syĩndũ na syũtũsaanĩsya nũndũ yu mũnyanya woo, nyie nooyĩtwe tene, nĩna nooyĩtwe matukũ 20, mwei ũũ wa kana. Na nyie nooyĩtwe, ve taruvu wa customer nooyĩtwe. Ũsu Ilovi no wĩte ngili 60. Customer namũeleisye nũndũ ũla nooyĩtwe nũla waĩ ũnauma wathũkĩtwe kaĩndũ kanini. Ndivu ya customer namũiĩte vaa ya ngili 30 wa vaa mĩtambonĩ, nayo yooywa. Syaendeie vu. Tũsipea tũla naĩ natw'o tw'onthe twooya, almost vaa kwakwa neeka evaluation ya kĩla nooyiwe nĩ around 100,000 vandũ vau. Yu customer ona, nyie ona yu auma o vaa oyu aendee na ũmantha ũndũ ũkũkwata ũtaneta wene nũndũ nĩ wa ngili 30 na kĩndũ. Na eũyiwa. Ethaĩtye ngalĩnĩ yĩ o vaa, yũngye o vaa. Aendee na ũmantha ũndũ kwĩkaa. Na syĩndũ ila ũyiwe syĩndũ sya lato. kwa mbesa mbingĩ nũndũ neeka evaluate ya ũndũ twĩthaa ii syĩndũ twĩkĩte. Nĩ kaĩndũ kanini lakini wĩthĩa kũu 10,000 na kĩndũ. Ona ĩmbwe ndeũweta, ndaema ĩthaĩtye 200,000. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ngulokoni ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Masakũ. Nake mũyũmbe wa Iyala na ũla nĩ Hassan Omar nũvikie kwĩthĩwa nake aikathĩĩa ĩseso yake mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kwa kũũngamya maandamano, aielesya kana Raila nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa ayĩtĩkĩla maũsũngĩo ma ũsakũani ũla ũnavikie kwĩthĩwa ũitwaĩw'a mwakanĩ mũvĩtũku. Ĩngĩ nũvikie kwĩthĩwa ayumya ũkũlyo kũla kwĩ ene nthĩ mathing'ĩlĩĩle mũuo na eneena nthĩnĩ wa kyathĩ kya amwaitũ 10 kya The G15 kya aka ala manavikie kwĩthĩwa maivalũka nthĩnĩ wa myanya kĩvathũkany'o kavindanĩ kala manokitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtũku kũya kauntinĩ ya Mombasa, o tondũ Angelina Muse ũkũtũelesya. Ni mdomo umeteleza. Hassan Omar na ũla nĩ mũyũmbe wa Iyala nũkũweta kana Raila Odinga nĩwaĩlĩte ĩtĩkĩla kana Kenya Kwanza nĩyo yasindie ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2022, na kana athi ũneenany'anĩ ũla wĩtĩkĩlie kũtwaĩsya na Mũsumbĩ William Ruto nĩwaĩlĩte kũthi esĩ kĩu. Hakuna whistleblower wa mchana wala whistleblower wa usiku. Iko tu Raila Odinga asiyekubali matokeo ya uchaguzi. Safari hii ilikuwa tushambana. Hata juzi maandamano yake hayakufua dafu. Lakini kwa vile sisi ni watu wa heshima, tunataka kuregesha shukrani yetu kwamba amerudi katika mazungumzo. Ruto alimwambia aidha ni mazungumzo ama aende kwenda. Najua ile lugha ya Ruto. Uende kwenda. Akaona hapa mpabaya. Ĩngĩ nũkũweta kana kwa oyu Raila Odinga aĩlĩte ĩthĩwa ayĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwaka wa 2027, ĩndĩ ti kwambĩĩsya kũkosoa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Aiweta kana Raila ta wĩthĩĩtwe atekwĩtĩkĩla maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩvinda yĩasa. Sisi twawajua, sisi tumekuwa ndani ya ODM. Watatafuta sababu kusema baada ya kama miezi michache kwamba yale makubaliano hayakuenda mbele, warudi tena maandamano. Sababu wao wanataka kufanya hivi ni kwa vile Ruto ameweza kuimarisha ama ameweka msingi wa kuimarisha uchumi wa Kenya, na wao wanataka kusabotage uchumi wetu. Leo ameona katika wiki moja kuna nchi kuliko Japan. Hatukwenda sisi, wankuja wao. Hamkumwona ile Prime Minister wa Japan? Kuna nchi kuliko Ujerumani? Ĩngĩ Hassan Omar nũkũweta kana nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu wa 2027, Raila akeethĩwa na ĩvinda yũmũ, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkwatĩte vinya mũnene mũno kĩ-ũteti. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ seneta mwoloote na kyama kya UDA Miraji Abdullahi, vala wamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto ndaketĩkĩle kũtelemw'a nĩ matĩsya ma Raila Odinga. Sisi twasema, wewe endelea na mazungumzo, ile kura, ile serikali ambayo wewe utaipata peke yake ni siku ukishindana na sisi 2027, ukitushinda. Kama hukutuweza kutushinda ulipokuwa na deep state, ulipokuwa na Uhuru Kenyatta, ulipokuwa na wale watu wote, basi utaweza kutushinda wakati William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya? Kwa hivyo sisi tuwaambia waende katika yale mazungumzo in good faith, sio waende kuharibu. Nampongeza William Samoei Ruto kwa kuweza kuwa na hikma hata baada ya kuchoshwa na kupingwa na deep state na kupelekwa kotini kuambiwa aliiba kura. Raila Amolo Odinga hakuweza kuthibitisha ushindi wake. Kwa hivyo serikali iliyopo mamlakani ni serikali halali inatambulika ulimwengu mzima. Kwa hivyo ningependa Ũu woka kavindanĩ kala mũtongoi ũũ wakwatĩanĩa na ndongoi ingĩ kyamanĩ kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa, evo seneta mwoloote na kyama kĩĩ Miraji Abdullahi kyathĩnĩ kya kũvingũa kwa ikundi ya amwaitũ 15 na yĩla yĩkwĩtwa The G15 Women Group, yĩla yetete vamwe amwaitũ kuma kyamanĩ kya UDA na ala manetasya ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu wa 2022 vaa kauntinĩ ya Mombasa. Na ndio maana leo tumeungana kama viongozi tukiweza kutangulizwa na kiongozi Hassan Omar Sarai kusaidia kikundi hiki cha kina mama kuendeleza. Kwa hivyo, Swala langu leo muhimu ni kwamba hii ni opportunity, kina mama wenzangu. Ndani yake najua kuna vijana. Ni opportunity ya sisi kujiendeleza kiuchumi. Kama mimi, maono yangu, nikiangalia hiyo G15, ninaiona ikiwa 21,000 in Mombasa, women. Kwa hivyo tunaposema 15, si 15 tu, 15 itazaa mpaka 21,000 women in Mombasa. Wamekuja pamoja, tuko na miradi mbalimbali, tuko na maendeleo na tunajenga uchumi kama wananchi wa Kenya katika mji wa Mombasa. Kongamano hili la G15 nikiwa mmoja wao, kina mama bado tunaendelea, kwa sababu wale mmeona wametajwa hapa mbele, bado hatujaweka women of disabilities. Tuko nao, lakini hawakuweza kufika. Kwa hivyo msione tuko na ubaguzi, na tunapenda kila mtu, na hili kongamano litaenda likizalisha mengi ya ajabu. Ndongoi ii nĩsyathana kũmakwata mbau amwaitũ aa nĩ kana mavikĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati, vala mamakũlya mavikĩe kũtũmĩa ikundi sya mũthemba ũũ kwĩyũkĩlya. Ngilivoti vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nayo ikundi ya Kaiti Green Belt yĩyũmbany'a kũvanda mĩtĩ mbee wa 500,000 mwaka ũũ, nĩyaumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ sya mĩtuũko syĩ ngwatanĩo na silikalĩ nene, vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩe kũmatetheesya kũkwata mĩtĩ nĩ kana mavikĩe kwĩthĩwa maimĩvanda kwa wingĩ kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Nĩ ĩseso ĩla ĩvikĩe kwĩthĩwa ĩtwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ya ũvandi wa mĩtĩ kũya sukulunĩ wa Mũkũyũnĩ na ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni. Maineena atongoi aa kana ene ikundi nĩmakũlisye silikalĩ ĩvikĩe kwĩthĩwa ĩimatetheesya ũndũ meũkwata mĩtĩ kwa wingĩ. Ĩkundi yĩĩ ya Green Life Movement yĩna kĩeleelo kya kũvanda mĩtĩ mbee wa nusu milioni nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni, nzikayonĩ sya kwongela vinya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũolanga ũalyũku wa nzeve. Ũmũnthĩ makĩambĩĩsya savalĩ yoo sukulunĩ wa Mũkũyũnĩ Primary kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, na vala mavanda mĩtĩ mbee wa 200. Initiative ĩno twambĩĩe vaa Mũkũyũnĩ Primary School, tũkwatĩanĩe na head teacher Mister Kasimba. Nĩ initiative twenda stretch to all public institutions na colleges pia within Makueni. Lakini ĩtiambĩa at the ward level, we grow to constituency and then the larger Makueni County. Q Green Life nĩ members syekalile syona kũvanda mĩtĩ nĩkw'o kũtonya ũvĩndũa environment yitũ. Mĩtĩ yĩkw'o nĩyo ĩtonya ũtuma kũũ kwitũ kwĩtha kwĩ kũseo, o tondũ tĩsĩ kũũ kwitũ Mũkũyũnĩ tĩtilawa nĩ mbua, na twaendeea ũvanda mĩtĩ nĩkũũseũvanga. Kwoou initiative ĩno nĩkũendeea. Kũu makĩenda silikalĩ wa kaunti na mashirika mate ma kĩsilikalĩ nthĩnĩ wa mũvango woo wa kũvanda mĩtĩ ũkwatĩanĩe namo na kũmanenga mĩtĩ kenda matonye kwĩanĩsya mũvango ũũ, na ũla mavanĩĩe kwamba ũnenga sukulu sya mũsingi na sukulu sya sekondalĩ vamwe na ivanĩsyo sya ĩũlũ mwanya wa mbee nthĩnĩ wa mũradi ũũ woo. Ya ikundi yĩĩ yĩna mũvango wa ũvanda mĩtĩ close to 800,000. Not like today, nĩtwavanda mĩtĩ 200 out of our own sources, na nĩtũũkũlya, patonyeka, etha government ya Makueni County nĩneewie yĩna initiative nzeo mũno ya ũnengana mĩtĩ. Ikundi yĩĩ nĩyĩũkũlya ĩfandiwe na mĩtĩ nĩ kenda tũtonye kwaĩlya environment sitũ ila twĩ nasyo within our schools na colleges na ĩndĩ o public institutions. Na kĩeleelo kitũ kĩ kya ũvanda mĩtĩ nĩ kana tũseũvye sukulu sitũ, na twafandiwa na mĩtĩ nĩ government, twĩ tayari kũvanda mĩtĩ Kaiti yonthe. Nasya nũseo ĩvinda yĩĩ syana syĩ mĩsyĩ nũndũ nĩmavingĩte. Wĩthĩe kĩla kana no kavanda mũtĩ, o na kana ke kanini kakavanda mũtĩ, ĩla keana kakona mũtĩ ũsu, na ũkethĩa nũseo nũndũ o na vala kakathi, kakendeew'a nĩ ũvanda mĩtĩ nũndũ kũte mĩtĩ kũi mbua. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ nĩkũlasya nũndũ no meeka nesa sukulu wa Mũkũyũnĩ wa mũsingi wa primary. Kũla kũngĩ vatonyeka meka ũu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nũndũ Mũkũyũnĩ yĩ vota Makueni yĩ yoka kana Kenya yĩ yoka, wĩthĩe maũndũ maendeea kwĩtha me maseo mũno. Na nũndũ ũseo kwĩthaa tũkwatanĩe syĩndũ ila syonthe siũtwaa mbee. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩwĩsĩ kana yĩembe nĩ thaavu kũũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Maembe kuma kauntinĩ sya Ũkamba nĩmatalawa amwe katĩ wa maembe ala me mũyo mũno vaa nthĩ ya Kenya, na kumana na ũu, nĩmalasimĩkaa kwĩthĩwa kana aĩmi nĩmavikĩaa kwĩthĩwa maiendeka mekĩe vitii nthĩnĩ wa sektanĩ ya ũĩmi wa maembe, kĩla kĩvikĩaa kwĩthĩwa kĩituma matiwa mailala kwa ngusunĩ, ũtina wa kũkwata wasyo kumana na alũsani vamwe na kũlikĩlĩlwa nĩ angangany'a na ala mathooaa maembe kwa thooa wĩ nthĩ mũno na maithi kũmata kwa thooa wĩ ĩũlũ. Yo nĩwĩsĩ kana Aĩmi aa nĩmekumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya kaũnti ĩvikĩĩe kwĩthĩwa yĩimakwata mbau na kũĩkĩĩthya kana nĩyamanthĩa masoko, o tondũ tũvikĩĩa kwĩthĩwa tũielew'a mbeange nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Masakũ, Daniel Mwongela. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩsĩkĩe mũno kwa ũĩmi wa maembe, na kwa ĩvinda yĩasa maembe kuma kaũntinĩ itatũ sya Ũkamba, yĩvo Kitui, Masakũ na Makueni, methĩĩtwe maithooa na kũtewa vaa Kenya na nthĩ sya nza, ĩndĩ aĩmi maitanĩaa o na vanini ũĩmi woo, nũndũ o na ĩtina wa kũĩma na kũthoosya maembe asu, matiawa maendee na ũlalakwa na ũkũnĩka kĩ-ũkwati. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala tũtambũkĩe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntinĩ ya Masakũ kũkunĩkĩla ũĩmi ũũ wa maembe, vala tũũkwatĩanĩa na aĩmi kuma ngwatanĩonĩ sya kĩvathũkany'o ila iseũvĩtw'e nĩ aĩmi asu ma maembe. Na mbĩo maembe kũĩma o ĩtinanga ta 2005, twĩ na kĩkundi twetaa 3KM. Na 3KM no kyaĩ o kĩkundi twasyaũlika society-inĩ. Na society nĩyo yĩtawa Kaani Fruit Growers Cooperative Society. Nambĩĩe ũĩmi wa maembe the year 2000, nĩ weka ngĩĩma ta mũndũ yu. Kĩsionĩ kya Kathuni kĩla kĩ Kaanĩ kaũntinĩ ya Masakũ, nĩtũkwatĩanĩa na atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya aĩmi ya Kaanĩ Fruit Growers, na ala mambĩĩisye nĩma yoo ya maembe myaka mbee wa 15 mĩvĩtũku. Ĩndĩ kumana na mathĩna ala methĩĩtwe maendee na ũmasonzoma kwa ĩvinda yĩasa, malasimĩka kũseũvya ngwatanĩo ĩno ya Kaanĩ Fruit Growers. Mwaka wa 2013, nĩw'o twavomie society yĩtawa Kaani Fruit Growers Cooperative Society, na twambĩĩa kũũngaũngana members. By that time, twaĩ andũ o 50, na twaendeea na recruit members, ila yu nĩ 70 zaidi. Kĩla mwaka mbaĩ ya Mũkamba nĩkethaa maembe maingĩ ala matwaawa kũthooa sokonĩ syĩ kĩvathũkany'o ta Ilovi, Kisumu, Mombasa, katĩ wa kũndũ kũngĩ kũla maembe matameaa, vala atandĩthya ma mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya mokaa vaa kaũntinĩ sya Ũkamba na kũthooa maembe asu, na aĩmi ma Ũkamba kũtiwa mate na mbesa, ĩndĩ kwĩkwatĩa nguma nũndũ wa maembe moo me mũyo. Na twĩna maembe, twĩna mavakado, na farmers maitũ amwe saa ingĩ ma market, ũkesa ĩthĩa ĩembe yĩtewa silingi 3, silingi 5. O na ũu wĩ o vo, aĩmi vaa Ũkamba methĩĩtwe maitũmĩka naĩ mũno, na aingĩ moo kũtalany'a wasyo, nũndũ ĩvindanĩ ĩla ngetha ĩsu ya maembe yeetha yĩ mbingĩ, maembe mathooawa kwa silingi 3 kĩla yĩmwe, na kũthi ũthooa kwa silingi mbee wa 20 yavika sokonĩ, na ũla mũĩmi ũtungataa wĩa wa maembe aa kũtiwa e ũkombonĩ wa ũkosa ũkwati, na mwaka kũthi ũla ũngĩ kũketha mũlũtũ na kũkĩla mũli na kũtiwa avuvĩte syaa. Ta season ĩĩ kũthela, tũneethĩiwe twĩ na thĩna, tũithooewa maembe nĩ broker, ila inathooaa na silingi 3, silingi 4, silingi 5. Na yu weeka masavu, ũkesa ĩthĩa farm produce syaku ila wata iyumĩti cost ya mbesa ila wĩkĩte, nũndũ nĩwĩkĩte fruit fly traps, nũkũnĩte ndawa, na vengine kũsea, ũseete na mbesa. Aingĩ ma aĩmi ma maembe kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaendee na kũkw'a ngoo na kũthamĩĩa nĩmanĩ ĩno ya maembe nũndũ wa kũkosa soko na mbuloka kwĩtha siendee na kwingĩva, nũndũ o na kũtw'ĩka maembe asu nĩmatesawa kwa atandĩthya, vai ĩvinda mũĩmi wa maembe vaa Ũkamba waaĩsa ũtanĩa yutĩa yake. Mbuloka na andũ ala mokaa mũũndanĩ, we ũtesĩ kũĩma maembe na iseũvya faida mũnene kũvĩtũka mũĩmi. We ayũka iũthooea tũvesa tũnini na ikua ithi ũmanthĩa soko. Na ũyĩthĩa nĩwe wakwata mbesa mbingĩ mbee wa mũĩmi. Kwoou challenge kĩmwe kĩnene nĩ soko. Ti ũu w'oka, ĩndĩ aĩmi methĩĩtwe maithĩnw'a mũno nĩ mĩtutu ĩla ĩvithũkĩaa syembe ii na kũema ũkwatwa mbau nĩ silikalĩ sya kaũnti, ũndũ ũla ũtumĩte maembe ma Ũkamba matetha matonya ũteewa sokonĩ sya nthĩ sya nza nũndũ wa ũtonyangwa nĩ mĩtutu mũthemba wa yĩuĩ ĩla ĩtumaa mayowa na ĩngĩ kwĩthĩwa me na syĩnũ. Mathĩna ala twĩthaa tũikwata kĩkundinĩ kya na ũĩminĩ wa maembe, ũndũ ũmwe nĩ mowau. mawau ma maembe maingĩ, maembe aa ti ĩla ma kawaida ma kũũ kwitũ, nĩ maembe ma kũka. Kwoou mookany'a na mowau. Tũyambĩĩa kũĩma maembe aya ma ũkundanĩsya, kũyatwaa mawau aa mekw'o maingĩ, lakini mooka malika kuma mwaka wa 2002, nĩw'o mawau maingĩ mookie ma maembe. Ithyĩ twasyĩtaa o inyũ, na mũno mũno yu tũwalukaa twĩtaa fruit fly. Nĩ kumana na kĩĩ vala makundi ma nthĩ sya nza meyumĩlĩtye kũvundĩsya aĩmi na kũmaelesya ĩũlũ wa nĩma ĩno ya maembe na kũmakwata mbau nĩ kenda kũmakomboa kuma thĩnanĩ ũũ, o ũndũ Maina Karuiru kuma ĩkundinĩ ya Markup vaa Kenya, na yĩla yĩkwetwe mbau nĩ ngwatanĩo sya Ũlaya EU, ũkũelesya. Value chain has several challenges. One of them has been the fruit fly, which actually destroys the fruit and it becomes, you know, cannot be eaten and it has to be thrown away. Secondly, we've had the challenge of market, which is actually one of the things we are trying to resolve now. And the third challenge is, in many places, the Kenyan mango farmers do not do irrigation, so when there isn't any water, then the production goes down. Nĩ kumana na mathĩna asu Kyondo Mwita ala maendee na kũtulya aĩmi, vala methĩĩtwe mayũkĩlya kĩĩo kyoo kwa silikalĩ sya kaũntĩ kwĩsĩla kwa mĩvĩa ya ũĩmi, kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũmalilikana ĩngĩ na kũmatetheesya kwĩyũkĩlya ĩngĩ na kwĩkomboa kuma ũkyanĩ ũsu. Tũinamba ona matunda ma county government mũĩminĩ, na keka o silikalĩ nĩlikĩla nesa ũĩmi wa maembe. Maembe nĩ ũseũvaa na maiete mũĩmi faida, na maiete county government faida, na ĩete o Kenya faida, lakini mũĩmi atetheew'e, nũndũ mũĩmi amina ũtetheew'a basi. Na mũno mũno, yu tũisianĩsya kaũntĩ ya Masakũ na Makueni, syĩ kĩvathũkany'o kĩnene mũno, nũndũ kaũntĩ ya Makueni, county government nĩyalikĩile ũĩminĩ wa maembe, na yatetheesya mũĩmi, na mũno ũndũ wa ndawa, ũndũ wa inputs sya mũũndanĩ, o na kũmantha soko. Na nĩkyo kĩtumi Makueni ĩembe yĩ ĩũlũ mũno mbee wa Masakũ. Kwoou ketha county government ya Masakũ, nũndũ nĩma nĩ devolved, keka nĩlikaa kũla kwĩ mũĩmi na imũtetheesya. Nĩw'o nĩtũtetheesye na extension officers ũla twĩ nake, lakini input syoo nĩ very limited. Nĩ mana ũndũ ĩtũtataa ma subsidize ndawa ta ii tũvuvaa, o ta traps ithi, matũnenge fertilizer wa, ona etha ĩkũ subsidize, wĩthĩe nĩmatũtetheesya, lakini bado, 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 bado mainasyovikĩa level ĩla matonya ũ chip in, ĩembe yĩkoka nesa. Yeah. Tĩkwatĩanĩe kĩlungunĩ kya kelĩ, tĩsya mo nĩ matambya meva ala mosetwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ite sya kĩsilikalĩ ivo Markup, katĩ wa makundi angĩ ala maendee na ũtetheesya aĩmi na makambuni ala mathiaa maembe aa, kwĩsya mo metetheka ata na ũĩmi ũũ wĩtangĩĩwa ata na aĩmi kuma ũkombonĩ wa ũthĩnw'a nĩ mbuloka ila syĩthĩĩtwe syĩlikĩla ũtandĩthya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa iĩmanĩ syĩ Eveti kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nayo livoti ĩsu yake Daniel Mwongela ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũsyokethya na maũvoo kuma kũya kaũntĩnĩ ya Makueni. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, naw'o ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wĩonany'a namba nene ya andũ ala methĩĩtwe maikwatwa nĩ mathĩna ma kĩlĩko kana mental health disorders. Aingĩ moo methĩĩtwe maitũmĩa ndawa sya kũmila nzikayonĩ sya kwenda kũmina thĩna ũsu, kĩndũ kĩla kĩkĩtĩte kana kĩkĩte aingĩ mũisyonĩ mũnene. Na ĩndĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũito ma mĩtuo na kũkitana na ndawa sya kũmila, Dominic Mutinda, kuma kĩsesenĩ kya kũiita, kũtũngĩĩa mĩtuo na ndawa sya kũmila kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center, kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, elesya kana kĩthito nĩkyaĩlĩte kwĩkĩwa nĩ kĩla ũmwe kũsiĩĩa kũendeea kwongeleka kwa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mathĩna ma kĩlĩko kwĩ tene, thĩna ũũ ũtanamba ũtw'ĩka mũkũlĩ, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Ken Mũlinge, ũkũtũelesya. Na Dominic nĩ kana ve na ũkũsĩ mwĩanĩu wa kwongeleka kwa syĩko sya ene nthĩ kũkwatwa nĩ mathĩna ma kĩlĩko, ila ũkũweta mũno ta syĩ katĩ wa mũika. Syĩko ila ingĩ ũkũweta ta syĩthĩĩtwe iyumĩlya mũno kwa nzĩa ya masũanĩo maingĩ, kana ĩla ĩtawa depression. Vaa ĩweta andũ aingĩ ta masakũĩte kũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila, ta w'o ũsũngĩo woo wa mathĩna aa ma kĩlĩko. Ĩla mũndũ wooka weethĩa ena depression, kana ĩla tũsyĩtaa clinical depression, kana medical, major depression, major depressive disorders, tũkaa tũkasya ata? Tũkaa tũkasya syĩndũ imwe ta ino nĩsyothotheeaa mũno mũndũ kũlika katika ndawa sya ũlevya. Ndawa sya ũlevya syĩ syoka, mũndũ alikĩte katika ndawa sya ũlevya syĩ syoka, mbee wĩnthaa ũwau wa kĩlĩko. Na ĩla wongeleelwa mental disorder, ĩbikamiaa kĩndũ kĩngĩ kĩte kĩseo mũno. Dominic, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana ndawa sya kũmila, o ũndũ ũmwe na kũnenga amũika na ene nthĩ mwolooto kwa kwĩvatangana na thĩna ũũ, kwĩsĩla kĩtuo kyake kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center, kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Aiweta ũsũngĩo wake ta kumana na kĩla ũmwe kwĩyumya kũtwaĩsya ũneenany'a na andũ make ma vakuvĩ na kũnenga andũ ala mena mathĩna aa ma kĩlĩko mwolooto ũla waĩlĩte. Ona mũndũ ndalika katika drugs, nĩtwaĩlĩte endaa ũmanya yo mũndũ ũũ nĩwĩnthaa ena problem ĩngĩ eka ĩno ya kũnyw'a, tũtenamba ũplan kana kũlabel mũndũ ũno wa kĩthemba kya mũthemba ũsu. Ve andũ ngwenda tũmathuthye mũno ĩũlũ wa syĩndũ sya mũthemba ũũ. Ĩla twĩ mũsyĩ asyai, tũsũanĩe ĩũlũ wa syana sitũ. Ĩla twĩ sukulu, alimũ, tũsũanĩe mũno ĩũlũ wa syana sitũ. Tũikone kana kate ũkwatya kĩndũ kĩlasinĩ, twone kana kaa nĩ ngũlũ, kana nĩ twasye nĩ ngũlũ, nĩ kĩema, ila tũsyĩtaa Kĩkamba syĩema. Kana ku noenda kaesĩlĩte some difficulties imwe syenda at least kwĩkalw'a nthĩ na kũunderstandiwa mũno. Ene ianda kĩvathũkany'o maendeka kũlikĩla katĩ kũtetheesya kĩthitonĩ kĩĩ, masukulu, imanyĩsyo nene na makanisa maendeka kũlikĩla katĩ wa tũkuo ũtanamba kũvalũkya ũkũta. Ũkũta ũla vaa nĩ nzyawa ila syũkĩte. Nĩtwaĩlĩte ũsembany'a mũno ona kũu makanisanĩ. Ũkethĩa tũithi, o ĩla twendete kanisanĩ, o na ala atongoi ma makanisa no tũũsũanĩa namo ĩũlũ wa kana, nũndũ nĩ ve mĩsyĩ ĩmwe wĩthĩaa ĩmesĩlĩte depression, a lot of depression, nũndũ ve mĩsyĩ wĩthĩaa ĩthe nĩwaendie, inya nĩwaendie, syana nĩsyatiwe, syĩsĩlĩte mathĩna, syendee na ũthĩnw'a na atũi amwe tũmesĩ tũyũweta, na kana ku keana kena ũla woo wako, wĩkesĩsya ũvika kĩndũ kĩla tũkĩtaa, ila syesĩ ũmesya syĩndũ ila tũsyĩta unprocessed emotion, ila syĩtaa post trauma stress disorder, na ĩtina kĩisĩsya ũlika mbanga. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Tũsyokethye ngalĩkonĩ sya kĩsũanĩ, nakyo kyama kya Pamoja African Alliance, kana PAA, na kĩla nĩ kya spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi, nĩkyatangasa kana nĩkĩkwambĩĩsya kambeini sya kũthyũũka isionĩ, walany'o ũla ũvathĩtwe kwaĩlya ũsakũani wa ndongoi sya kyama kĩĩ isionĩ, kana ĩla yĩsĩkĩe ta grassroot party officials, o vamwe na kũandĩkĩthya amemba eũ kyamanĩ kĩu ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwakanĩ wa 2027. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ kya PAA, Lucas Maitha, aineena kauntinĩ ya Mombasa, nũkũweta kana kyama kĩĩ kyaseũviw'e matukũ mavũthũ tũangĩĩe ũsakũani kana ũnyuvani mũnene, na yu nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa maikĩete vamwe, kana nĩmeũvikĩĩa kwĩthĩwa maikĩete vamwe kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ isionĩ ila syĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmekwĩthĩwa na ũũmwe. Angelina Muse ena maũvoo asu. Lucas Maitha, na ũla nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ kya PAA, nũkũweta kana nĩmambĩĩsye kwĩkĩa malany'o me mwanya kwaĩlya kyama kĩĩ na kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, kĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya Senate Amason Jeff Kingi, nĩ kana kĩvikĩe kũkwata vinya mbeange kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene wa 2027. So we know there is an electoral cycle coming. We want to take advantage of what we got, what we have, to define our journey going forward so that in the next electoral cycle coming 2027, PAA will be even more stronger, larger, and we take Ĩngĩ nũkũweta kana kyama kĩĩ kyambĩĩsye ũnyuvani mũvĩtu ũangĩĩe, na yu ve na vata wa ndongoi kyamanĩ kĩĩ kwambĩĩsya kwĩvanga kwĩ tene kũnyuva ndongoi sya kyama kĩĩ isionĩ. That we need to roll out to the wards now. We start grassroots elections so that we validate, you know, because we were registered the very last day. Remember, all the national officials that we have were interim officials that were brought together to form this party and move us ahead. Now we have the benefit of time. We want to start from the grassroots. Hatutaki kujibandika sisi bila kuenda kwa wenyewe. Ndio nimewaambia waheshimiwa kwamba tuwe tayari kuenda mashinani, tuanze zile committees mpaka tukuje juu, we validate and form now a properly elected national leadership structure ya PAA, ready to face the 2027 general election. Ĩngĩ nũkũweta kana nĩmakwambĩĩsya walany'o wa kũmaandĩkĩthya amemba eũ kyamanĩ kĩno kuma ndũanĩ. Nataka kuanza kuchaguana mashinani na kuandikisha wanachama. Wale tulionao saa hii ni wale ambao tuliandika, tuliwa register before the general election, which I know we are above, I think, 65,000 people. Yes. But now tunataka kuanza proper mobilization ya kuandika wanachama mpya na kuchagua kamati za nyanjani ili 2027 tuwe ni chama ambacho kina wenyewe kule mashinani. Hassan Abdullahi Albeti, na ũla nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ, nũkũweta kana kwaĩlw'a kwa kyama kĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete vamwe ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ o vamwe na kũanĩsya mawatho moo ta kũminana na mathĩna ma itheka, ũthwii wa ũkanganĩ, kyelelo kĩnene, na kwaĩlya ũkwati. Sababu PAA ni ya ideology ya wapwani na national. Ni chama national, lakini mizizi ambayo inatoka wapi? Inaotoka pwani. Kwa hivyo, hii mkutano ni the beginning leo, baada ya election, na ni kuona wale walioshinda, kuna wale ambao wameshindwa, lakini yako matatizo mengi ambayo ideology ya party ya PAA ambayo tunataka kuyatimiza. Moja ni umilikaji wa ardhi kupewa watu wenyewe. Pili ni redistribution of the resources. Kuna blue economy ambayo iko sasa, kuna mambo ya port, yote ambayo sisi tunapigania, ambayo jambo moja president alilifanyia ni kuregesha port Mombasa, kwa sababu hii ndio katika moja katika agreement yetu. Ũũ woka kavindanĩ kala kyama kĩĩ kyatwaĩsye ĩkomano na ndongoi sya kyama kĩĩ, syĩvo ndongoi nyuve na ila mboloote, kũneenanĩsya nzĩa sya kwaĩlya kyama kĩĩ, kyathĩ kĩla mũtongoi wa kyama kĩĩ Amason Jeffah Kingi evikĩte. Tumefanya mkutano wetu wa kwanza baada ya kuwa na election, na tunajaribu kama alivyoeleza bwana Secretary General, tunajipanga vizuri namna gani tutaweka zile zinaitwa ideology zetu na vipi tuta sponsor bills katika parliament na vipi tuta sponsor bill katika hizi county government as well, kwa sababu PAA ni ya ideology ya wapwani na national. Have our structures and we have mandated our MCAs here that we want to start with them so that we spread and grow stronger. Our party leader was with us today, but you know he's a busy person. He has some other engagements. Another thing is, I took over this party some last month as the new Secretary General of the party. So nilikuwa naita kikosi changu to reorganize myself so that next we know one another and we know where to start and how to go. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ ũsu wĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 kwa oyu, syĩ mwendonĩ wa saa 4 na ndatĩka 6. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ĩndĩ ngwendee wende ũtanĩe ilungu ila ingĩ ũnengelelw'e vaa Mũtongoi TV. Tũkwĩaĩ nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba ũla wonengelelya maũvoo aa kwĩsĩla nzĩa ya meko nĩ mũndũ wĩ Sharon Ndinda, na ithyĩ twĩkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla.